Hai ha mang ta ngai ne muan lah? Ta ngai ne lang nang muan khanat. Dao, hai hambich hư ngai che che kap ai. Wiak ngai hai hmang lang hai samat che che kap ai dao trom lương. Bau ba me ka suai lơi. Keng ne bau bau lam bich khuam man khong, am ơ bich khuam phit phat. Hai hmang pa ngai ham bơm lam niam. Pa ngai dơ. Ai tong kan bich khuam suk, am ơ kang won lương phanyat lư ta mêu. Ne chak mat ai na bich pa dênh pan ruanh khư lai pên pa ngai ơ. Hai han noh lah, phanyat pho to pho pên phanyat tit tơm bưng kani kanu pa la pên kadang ơ la bich ơ ơn akan jani lĕ lam tit hơ me kat keng dao. Dao lah, tơng lai ai anoh ơ. Tro ơ phiêng noh ư ne, te ai kang won adung bich kuan, nhon adi ơ moh lư hai ha di lah. Di moh tư, e ai bơm pa ngai, phơ pong kan phanyat pho to pho. Pa e bah dok dang me phet. Bich ơn vi thi phưa am ơ kang won lĕ bok hai ham noh ban ha kan kani kanu am lam niam lĕ ham lương vi thi khum kam nơt tam hai mơt. Ha ih, hơ ngai. Bep noh ư ne dao di, ha di lah. Bep ne ka di pa tư, pho wa ai am mơh hai ta mêu lĕ pong kan bau ba am ơ tit sưa phanyat pho to pho. Ai nhưm klơm thi hai ha noh. Săm lap kho mun phơm tơm kiêu kăp kan ha lưng lĕ bon pin pua dok hơ hung mo chơm sruk hai lư hai samat kôt rôm noh ne.